Sebelumnya di Manado Expression. Mar, bos, so mo kerja hari ini? Oh, ada ya? Oh, mana rit mo nae? Sana ya. Oh, Bapak Bayangan, nda lama ya, mo permisi, mo batensi dulu. Bapak Bayangan, ada ta bagimana deng ini kong sampe datang kamari? Duh, ini kwa da banae klapa. Pas ada ular di pohong, aduh, talalu tako ular. Oh, panako ular dang? Iyo, no. 100 per 80 ya, Bapak. Kong sapa da bawa kamari? Nah, kita so nda sadar, no. Skarang apa Bapak Bayangan da rasa-rasa dang? Kurang tu kas ada jatung, saki samua tu badan. Bae nda talalu bagimana tu luka-luka, kang? Iyo, no. Luka kwa so nda talalu bagimana. Kurang ada tu da ilang kwa. Apa dang tu da ilang? Kurang ta pe hati stenga. Kong Bapak pe keluarga dang? Oh, kita keluarga kwa kurang mo tunggu suster pe orang tua mo setuju, no. Duh, pengaruh tatoki ini. Oke dang, Bapak Bayangan, kalau misalnya ada perlu, nanti bapangge, kita ada di ruangan perawat. Bapak istirahat dulu, ne. Ih, ta so nda bikin apa-apa. Tenang, torang da bawa pa ngana di sini. Walex so berakhir. Hah? Iyo so? Mar so ada Kotaks. Apa so itu Kotaks? Oh, Kotaks itu dia penyempurnaan dari Walex. Boleh badonor darah, crime report. Boleh pangge pemadam kebakaran, boleh top up doi dengan belanja online. Kong di situ boleh bikin komunitas le. Ya, mar kita kurang mo se bae ini dulu no, kong mo cari kerja. Oh, tenang, mo cari kerja? Ada le di Kotaks. Jadi kan ini aplikasi penyempurnaan to dari Walex. Jadi dia ada lagi tampa mo cari kerja. Napa ini? Sebenarnya tahu ya. Jadi nda usah tako. Hah? Iyo so? Yang penting ada niat katu to mo cari kerja. Ya, mar kita kwa nda ada ijazah no. Bekas kriminal ya kasiang bagini. Ya. Ih, so mo malam kote no. Umur so lebe tua. Badan so lebe lemah. Oh, kasiang, mo kerja apa kita ini? Kiapa so melo dang? Tenang jo. Sedangkan mantan koruptor boleh mo bacaleg ulang, kong cuma ngana pe kasus ini. Mohon bersabar. Ini sebatas ujian dari Tuhan. Sudah jo e. Sudah jo inga tu lalu-lalu. Orang kalu mo hidop di masa lalu, nda mo maju. Inga jo tu ke depan e. Move on. Musti move on ngana. Nanti besok komang, kalu ngana so sehat, so kuat, ta bateman akang baurus biking tu berkas. Supaya kita deng ngana mo tabagus tu nama e. Samua nyanda salah tu mama pe nasehat. Tuhan so dengar itu mama pe doa. Selamat siang, Komandan. Selamat siang, mari Bapak, mari masuk. Oh iya. Mari, silakan duduk. Apa ada yang perlu kami mo bantu? Ini, Komandan. Ta pe tamang mo biking SKCK. Oh iya, boleh. Kebetulan ada orang yang biking itu. Cuma lain kali kalu datang di kantor, pake rapi-rapi supaya lebih bagus dang. Karena ngoni kan datang di sini mo urus ngoni punya keperluan, to? Jadi kalu pake rapi lah lebih mantap, to? Iya. Mari, mari, masuk. Ada orang di dalam. Mari. Ini tempatnya di sini. Nanti ngana ada cerita dengan orang tua Bapak sekarang. Ya. Ada bisa dibantu? Ini mo urus SKCK, Pak. So bawa depe perlengkapan-perlengkapan? Sudah, berkas so lengkap semua. Pas foto? Sudah, Pak. Surat keterangan dari kuntua so ada sini? Sudah semua. Mana isi ini? Ngana isi ini, ini depe isi situ jo. Kenapa ulfa ini? Oh, ini dia bukan tuh. Sudah. Ini, Pak. Oh, ngana pe topi buka. Oh, iya. Masa topi ka belakang. Lepas topinya. Mo kerja di mana? Ya, masih mo cari, Pak. Nama sapa? Aldi Egetan. Ya. Aldi, ini surat SKCK. Ya, Pak. Jadi, kan mo melamar pekerjaan. Ya, pertama, ngana berdoa ke Tuhan supaya ngana boleh dapat kerja deng berusaha. Deng, sudah jo bamabo, eh. Baminum. Ya, Pak. Apalagi baribut di kampung, eh. Ya. Ya, terima kasih. Terima kasih, Pak. Kita tahu ini semua berkat mama pe doa. Tuhan so dengar itu mama pe doa. Bayangan ternyata hanya sebutan dari Aldi Prima Egeten. Buruknya masa lalu jangan jadikan alasan untuk tidak melangkah ke depan. Ke mana langkah Aldi selanjutnya? Ke Kotax tentunya. Cari kerja.